Утса мар, вӗҫсе ҫитесчӗ хаклӑ тус-тӑван патне, юр пӗрчи пулса ӳкесчӗ, парнелесчӗ чӗре ӑшшине. Сывлӑх сунатпӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл туса йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӳпере ҫитнӗ саламсемпе халех паллаштарӑпӑр. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене, асаннене, ватӑ асаннене Альбертина Тимофеевна Никандровӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Раштавӑн 12-мӗшӗнче аннен сумлӑ юбилей. Вӑл 75 ҫул тӑрать. Пирӗн анне Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ашшӗ Тимофей Александрович, амӑшӗ Анна Лаврентьевна. Вӗсем сакӑр хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Пирӗн анне виҫҫӗмӗш ача. Вӑтам шкул вӗренсе пӗтерсен анне Волгоград облаҫне фермӑна дояркӑна ӗҫлеме кайнӑ. Лайӑх тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн анне социализмла ӗҫӗн ударникӗ ята, тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Чунӗ тӑван енӗшӗн тунсӑхланипе каялла таврӑннӑ. Етӗрне районӗнчи Советскинчи столовӑйра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнтах анне пулас мӑшӑрӗпе, Элӗк районӗнчи Писӗп ялӗн каччипе Павел Петрович Никандровпа паллашнӑ. 1969 ҫулхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӗсем пӗр ҫемье чӑмӑртанӑ. Альбертина Тимофеевнӑпа Павел Петрович виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути парнеленӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ 50 ҫултах сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Етӗрне районӗнчи Дружба хуҫалӑхра фермӑра пӑрусене пӑхнӑ ҫӗрте ӗҫлерӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫрӗ. Халӗ те пушӑ лармасть, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, пахчара ӗҫлет, хӗллехи вӑрӑм каҫсенче алӑ ӗҫӗпе аппаланать. Анне, эпир сана сумлӑ менелникпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ, канлӗ ватлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пире ҫуратса ӑшшӑн пӑхса ӳстернӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Туймасӑрах ҫилентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ан чирле, ан ватӑр. Салампа виҫӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем тата хӑти тӑхлачисем. Раштав уйӑхӗнче пирӗн татах та ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакан тӑвансем пур. Эпир вӗсене те саламлатпӑр. Раштавӑн саккӑрмӗшӗнче шӑллӗн арӑмӗ Валентина Степановна Александрова, Раштавӑн вунпӗрмӗшӗнче йӑмӑкӗ Галина Тимофеевна Александрова, Раштавӑн вуниккӗмӗшӗнче аппӑшӗн хӗрӗ Валентина Александровна Борисова тӑван кунӗсене паллӑ турӗҫ. Тата Раштавӑн вунулттӑмӗшӗнче иккӗмӗш сыпӑкри тӑван Николай Михайлович Лебедев та ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Вӗсене пурне те чӗререн хисеплесе ыр сунса юрӑ саламӗпе савӑнтаратпӑр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Хӗрринче тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хватукасси ялӗнче Артюшкинсен нумай ачаллӑ ҫемйинче 1950-мӗш ҫулхи раштавӑн 12-мӗшӗнче Галина кӗҫӗн хӗрӗ ҫуралнӑ. Эпир Галина Васильевна Яндайкинӑна чыслӑ уявпа ӑшшӑн саламласшӑн. Вӑтам шкул пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ. Тӗп хулара Рассвет ҫӗвӗ фабрикинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтан Чапаев ячӗпе хисепленекен завода ӗҫлеме куҫнӑ. 45 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Заводра тӑрӑшса ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑшӑн ӑна час-часах грамотӑсемпе савӑнтарнӑ. Сӑн ӳкерчӗкне Хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа тивӗҫтернӗ. 1971 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче кӳршӗ ял каччипе Алексей Иванович Яндайкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑл ҫуралнӑ. Ывӑлӗ те ҫемьеллӗ. Галинӑн икӗ мӑнук, Катьӑпа Соня. Надя кӗнӗ те кӑмӑллӑ. Вӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ. Галина Васильевна Алексей Иванович мӑшӑрӗпе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Акчикасси ялӗнче ҫӗнӗрен кил-ҫурт лартса, выльӑх-чӗрлӗх ӳстерсе пахча ҫимӗҫ лартса пурӑнаҫҫӗ. Алран ал тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе утма тытӑннӑранпа 49 ҫул ҫитрӗ. Раштавӑн 12-мӗшӗнче Галина Васильевна 70 ҫул тултарчӗ. Ҫак чыслӑ юбилейпа пӗтӗм чунтан савса ҫак сӑвӑ йӗркисене парнелес килет. Ҫуралнӑ кунупа сана саламлатпӑр чӗререн. Ырлӑх-савӑнӑҫ сӑнар телейпе кӑна ҫӳре. Пурнӑҫра ҫут ен ҫеҫ пултӑр, сӑн-питре йӑл-кулӑ, нимшӗн те ан пӑшӑрхан, пул ялан хӑюллӑ. Ӗмӗтсемпе тӗллевсем ялан пурнӑҫланччӑр. Чӗререн сунас килет ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх. Саламлаканӗсем Алексей мӑшӑрӗ, Сергей ывӑлӗ, Надя кинӗ, Катьӑпа Соня мӑнукӗсем, тӑхлачипе хӑти, кумӑшсем Яндайкинсем, пиччӗшӗпе виҫӗ аппӑшӗн ҫемйисем, Артюшкинсем, Ижендеевсем, Мидейкинсем, Дементьевсем, тус-тантӑшӗсем Анжелӑпа Анфиса. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса раштавӑн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунне кӗтсе илекен Сергей ывӑлне те саламлатпӑр. Чӗререн ыр сунса сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, савӑнӑҫ тата телей сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемлӗ илсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса. Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн таппи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, эсӗ манӑн пурнӑҫӑн таппи. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса, маттурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса, маттурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса, маттурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑр ҫӗрчӗмӗр ҫинчи чи хаклӑ, юратнӑ, ӑшпиллӗ аннене, Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнче пурӑнакан Валентина Алексеевна Куликовӑна 80 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл килмен пирӗн аннен. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑран ачалӑхӗ йывӑр пулнӑ. Шкул вӗренсе пӗтерсен ҫамрӑклах ӗҫе пикеннӗ. Тен, ҫавӑнпах паян та ҫав тери хастар, вашават вӑл. Фермӑра та, колхозра та вӑй хурса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпах ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Медальсемпе хисеп хучӗсем те нумай унӑн. Ӗҫре те, ял-йышра та хисеплӗ ҫын пирӗн анне. 1962 ҫулта Хӑвӑлҫырма ялӗн каччипе Владимир Андреевич Куликовпа ҫемье чӑмӑртаса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ҫичӗ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ ачисем хӑйсем те ҫемьеленнӗ. 13 мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук ӳсет. Аннен хӑйӗн ачисемпе чун каниччен йӑпанса выляма вӑхӑчӗ пулман ӗнтӗ. Халӗ вара мӑнукӗсемпе туллин киленет, пурне те пӗр пек юратать. Шел пулин те, пурнӑҫ урапи ялан тикӗс ҫулпа ҫаврӑнмасть. Кулянмалли те нумай пулчӗ. Ҫывӑх ҫыннисем, мӑшӑрӗ, аслӑ ывӑлӗ, мӑнукӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме йывӑр пулчӗ. Ҫапах та анне вӑй-халне пуҫтарса ачисемпе мӑнукӗсемшӗн пурӑнать, вӗсене пур енчен пулӑшма тӑрӑшать. Кӗҫӗн ывӑлӗпе тӑван хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Хуҫалӑхӗ ҫирӗп. Анне ачисене яланах ӑшшӑн кӗтсе илет. Ӑсатнӑ вӑхӑтра хурланса юлать. Аннеҫӗм, сан пата час-часах пырса ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сан умра ӗмӗр парӑмра. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эпир сана ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунасшӑн. Ватлӑху канлӗ пултӑр, чирлемесӗр пурӑнсам. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Кун-ҫулу тӗрлӗ тӗслӗ асамат кӗперӗ пек вӑрӑм та илемлӗ пултӑр. Эсӗ чи лайӑх анне, асанне тата кукамай. Ӑшшӑн саламласа юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех тесе ан ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр анне, асанне, кукамай Тӑвай районӗнчи Ҫӑлпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Лидия Егоровна Иванова раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Вӑл 83 ҫул тутарчӗ. Ӑна эпир чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел евӗрех. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эс пирӗн тӑван килӗшши, эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман пирӗн аннен. Тӑватӑ ҫулта чухне ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине каять те хыпарсӑр ҫухалать. Амӑшӗ тӑватӑ ачапа пӗччен тӑрса юлать. Ун мӗн ҫамрӑкран ӗҫе кӳренме тивет. 1959 ҫулта пирӗн анне Лидия Егоровна хамӑр ял каччипе Николай Дмитриевич Ивановпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗре кун ҫути парнелесе анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пирӗн анне Лидия Егоровна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен нумай ҫул тӑван колхозра вӑйне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫнӗ. Атте Николай Дмитриевич нумай ҫул колхозра механизатор пулса ӗҫленӗ, орденсемпе медальсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Шел те, ултӑ ҫул каялла атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анчах та анне пуҫ усмарӗ, мала пурӑнма вӑй-хӑват ҫитерчӗ. Халӗ вунӑ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Юратнӑ аннеҫӗм, пире нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн аслӑ Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Хӑш чухне ытла та эпӗ тунсӑхла та каяс килет тӑван ялӑма. Инҫетре пулсан та, вӑхӑт ҫук пулсан та, эп васкатӑп аннене курма. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Тавтапуҫ аннесем пире ҫуратнишӗн, пире ӳстернишӗн, пире тӗрӗс ҫул ҫине тухма пулӑшнишӗн. Тайма пуҫ аннесем, вӑрӑм кун-ҫул телей сире. Ӗҫӗ-пуҫӗ вӗҫсӗр, лараймастӑн ӗҫсӗр, тен, пачах курмастӑн та канса. Кирлӗ чух килместпӗр, хӗрхенме пӗлместпӗр, каҫаратӑн пурпӗр йӑлт манса. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Ахальтен каламаҫҫӗ, аттепе анне пулсассӑн эпир никамран та пуян тесе. Пулӑр, пире савӑнтарса, ачасемпе, мӑнуксемпе телей курса. Сивӗ хӗл иртет-и, ҫуркунне ҫитет-и, йывӑҫсем лараҫҫӗ ҫеҫкене. Эп ҫакна пӗлетӗп, эс пире кӗтетӗн, пӗрмаях пӑхатӑн ҫу енне. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Ах, тӑван аннеҫӗм, эс кӗтетӗн вӗҫӗм, хӑвӑн аякри ачусене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Эс кӑна пӗресӗм, ытарми аннеҫӗм, ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Ӑнланатӑн пирӗн чунсене. Сенкер экран ҫывӑхне Николай Лаврентьевич Орлова йыхравлатӑп. Ку саламлӑ ҫыру сирӗн ятпа тӗрленнӗ. 1940 ҫулхи раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Майла Пукан ялӗнчи Лаврентипе Мария Орловсен ҫемйинче ҫут тӗнчене пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр килнӗ. Виҫӗ хӗр хыҫҫӑн ҫемьене ывӑл ҫуралнӑ. Ӑна юратса Коля ят панӑ. Ҫур ҫултан ашшӗ фронта тухса кайнӑ. Мӗнпур арҫын ӗҫӗ вара Кольӑн хулпуҫҫи ҫине тиеннӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче амӑшӗпе пӗрле ҫурт лартма та вӑй ҫитернӗ вӗсем. Пысӑк пилӗк стеналлӑ, тимӗрпе витнӗ ҫурт тума пултарнӑ. Ҫар хӗсметӗнчен таврӑнсан Николай хӑйӗн тур ҫырнӑ ҫыннине тӗл пулнӑ. 54 ҫул пурнӑҫ ҫулне такӑрлатаҫҫӗ вӗсем. Атте ӗмӗр тӑршшӗпех тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнать, малти вырӑнсене тухать. Унӑн награда питӗ нумай. Чӑваш культурине сыхласа хӑварас тата аталантарас тӗллевпе Мерчен фольклор ушкӑнӗнче юрлать. Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулине ҫитсе килнӗ вӗсем. Николай Лаврентьевичӑн чунӗ пысӑк, кӑмӑлӗ ырӑ, вӑл кирек хӑҫан та, кирек хӑш вӑхӑтра та ҫынна пулӑшма хатӗр. Ҫак ырӑ енсене пулах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ те хаклаҫҫӗ. Нумай чухне унран сӗнӳ-канаш ыйтаҫҫӗ. Эпир мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем Николай Лаврентьевича хаклӑ аттене, асаттене 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Эсӗ пирӗн чун ӑшши, эсӗ пирӗн пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Ӑшшӑн саламласа атте лартнӑ ҫӑкасем юрра парнелеме ыйтатпӑр. Шӑпӑн-шӑпӑн кашлаҫ ҫӑкасем, атте лартнӑ хитре йывӑҫсем. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Чӑштӑртатрӗ ҫӑра ҫулҫӑсем, Хӑй патне тен чӗнеҫҫӗ вӗсем. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Шывланаҫҫӗ куҫсем хураланса, Аттене чунтанах асӑнсан, Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратакан тата хисеплекен, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илекен аннене, асаннене, кукамая, ҫывӑх ҫыннӑмӑра Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Кипеккасси ялӗнче пурӑнакан Ольга Романовна Поповӑна 85 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1935 ҫулхи раштавӑн вуннӑмӗшӗнче вунӑ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен ӗҫлеме пуҫланӑ. 1957 ҫулта качча тухса мӑшӑрӗпе 44 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. 21 ҫул колхозра повар пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Юрӑ-ташӑран та юлман. Ялти культура ҫуртне пултарулӑхне туптама ҫӳренӗ. Эпир савнӑ ҫыннӑмӑра малалла та пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр хӑюллӑн, шанчӑклӑн утӑмлама сунатпӑр. Атӑл шыв пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑр пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ачусен, ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе хавхаланса пурӑнма ырӑ сунатпӑр. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр. Санӑн сӑн-питӗнтен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун яланхиллех савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Хисеплӗ аннеҫӗм, эсӗ пире хӑвӑн ачусене тӗрӗс те тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн эпир санӑн умра ӗмӗрех парӑмра. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кун-ҫулу телейлӗ, вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа, пуҫӗ ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр, санӑн кӑмӑлу пек шӑранса. Салампа Поповсен, Макеевсен, Степановсен, Бадертдиновсен, Гурьевсен, Кареневсен, Сафроновсен, Ермаковсен, Ивановсен, Григорьевсен, Сидоровсен ҫемйисем, кӳршисем, тӑванӗсем, тӑхлачисем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе хисеплӗрен те хисеплӗ ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑрах, хӗвелтен те ӑшӑрах, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ, юратнӑран та юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче Галошевсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Лидия Семеновна Платоновӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, Кушкӑ шкулӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1977 ҫулта Курнавӑш ялӗнче Анатолий Романович Платоновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен юратӑвӗн тӗпренчӗкӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр. Шел пулин те, мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ пулин те, пирӗн анне алӑ усса ларман. Вӗсене кашнине анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Колхозра ырми-канми тӑрӑшнӑ. Курнавӑш клубӗнче те тирпей-илем кӳнӗ. 2005 ҫулта вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче ыррине те, инкек-синкекне те ҫителӗклех астивнӗ анне, апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ. Ҫавӑнпа ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп, кӑмӑлӗ ырӑ та уҫӑ. Эпир, ачисем, аннене хисеплетпӗр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Эсӗ пире яланах кирлӗ канашсем паратӑн, йывӑр самантсенче пулӑшатӑн, мӑнуксем ҫине пӑхса савӑнатӑн, кукамай асанне ӑшшине парнелетӗн. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Эсӗ уйӑх пек ҫутӑ, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑллӑ. Инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса савӑнса пурӑн. Чӗререн ыталаса, чунтан юратса Лидия Семеновна Платоновӑна саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, пилӗк мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе. Сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрамӑн парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана эпала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хуп-хупӑса килсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, чунсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Хаклӑран та хаклӑ аннене, ӑшпиллӗ асаннене, юратнӑ аппана, Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫара пурӑнакан Любовь Николаевна Сугутскаяна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламласа тӗнчери мӗнпур ырлӑха, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ шывӗ пек тапса тӑракан телей сунатпӑр. Санӑн илемлӗ сӑн-питӗнте яланах йӑлтӑр кулӑ ҫеҫтер. Ылтӑн та ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Пирӗн юрату вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Пире, ачусене, пурнӑҫ парнеленӗшӗн, савса ӳстерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын тунӑшӑн, кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн тавтапуҫ сана, аннеҫӗм. Эсӗ ҫумра чухне эпир йывӑрлӑхран хӑрамастпӑр, санӑн усӑллӑ канашсенепе кунран-кун усӑ курса пурӑнатпӑр. Эсӗ пирӗн чи юратни, чи хисепли, сан умӑнта пуҫ таятпӑр. Тури Туҫари ача садӗнче 37 ҫул воспитатель пулса ӗҫлерӗн. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усратӑн. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстерсе савӑнтаратӑн, чиркӗве те пулӑшатӑн. Аслӑ аппа, Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗрте пурӑнакан Елена Николаевна Михайлова 72 ҫул тутарчӗ. Аппана та ҫирӗп сывлӑх, вӗҫӗмсӗр телей, тапса тӑракан вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Кун-ҫулу кӗмӗл пек ҫутӑ пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе ыррине ҫеҫ курса, савӑнса 100 ҫулччен пурӑнмалла пултӑр. Тав тӑватпӑр, ан чирлӗр, аппаҫӑм. Пиччене, кукана, Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче пурӑнакан Леонид Николаевич Баринова 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, юрату, ӑнӑҫу, килӗшӳ сунатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, телей кайӑкӗ яланах сирӗн ҫумӑрта пултӑр. Эсир пурри пирӗн пуянлӑх, эсир пурри кил-ҫурт тӗрекӗ, эсир пурри чӗре ӑшши. Сывлӑх сунатпӑр кӑмӑлтан, эсир вӗт хаклӑ ылтӑнран. Хисеплесе ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Эпир ҫак тӗнчере хаклӑ та юратнӑ анне Юлия Макаровна Маркова пуррипе телейлӗ. Пирӗн хаклӑ ҫын Етӗрне районӗнчи Элешкушкӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче вӑл 83 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулман пирӗн аннен. Тӑватӑ ҫултах аннен ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Мӗн пӗчӗкрен йывӑр ӗҫе кӳренме тивнӗ. Амӑшне те, паллах, икӗ тӗпренчӗкне ура ҫине пӗччен тӑратма ҫӑмӑл пулман. Пирӗн анне шкулта тӑватӑ класс пӗтернӗ, ҫырма-вулама вӗреннӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илсен аннен халӗ те куҫӗсем шӑванаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ те пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ. 47 ҫулта ултӑ ачапа тӑрса юлнӑ. Анне пире, ачисене, ӳстерес тесе ырми-канми фермӑра тӑрӑшнӑ. Ватӑличченех вӑй хунӑ вӑл. Халӗ аннене ялта Полина хӗрӗ пӑхса пурӑнать. Хаклӑ аннене 83 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, пире ӑс панӑшӑн, ҫын тунӑшӑн тав тӑватпӑр. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн, кирлӗ чух хаклӑ сӗнӳсем панӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра юнашар пулнӑшӑн, пурнӑҫра ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарнӑшӑн тайма пуҫ. Эпир сана хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ачусенчен, ҫичӗ мӑнукунтан, пилӗк кӗҫӗн мӑнукунтан пархатар курса пурӑнмалла пултӑр. Сана эпир юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлатар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас тӗллев хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра. Чӑваш Республикин Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан Нина Михайловна Харитоновӑна ҫуралнӑ кунпа сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Раштавӑн вуниккӗмӗшӗнче 70 ҫул тутарать пирӗн юратнӑ аннемӗр. Ҫӑмӑл пулман унӑн кун-ҫулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче иртнӗ унӑн яшлӑхӗ. Тӑхӑр ачаллӑ ҫемьере хӗрсенчен аслӑ пулнӑскерӗн кӑвак ҫутӑлах тӑрса ӗҫе тытӑнмалла пулнӑ. Кил хуҫалӑхӗнче ашшӗ-амӑшне пулӑшнисӗр пуҫне хӑйӗнчен кӗҫӗн йӑмӑкӗсемпе шӑлӗсене пӑхса ӗлкӗрнисӗр пуҫне колхоз уй-хирӗпе улӑх-ҫаранӗнче те вӑй хума тивнӗ унӑн. Тӗп шкула пӗтерсен Ростов облаҫне виноград плантацине ӗҫлеме тухса кайнӑ. Кунта та хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе тата тӑрӑшулӑхӗпе палӑрнӑ вӑл. Икӗ тапхӑр ӗҫлесе яла таврӑнсан 1968 ҫулхи кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Николай Вениаминович Харитоновпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ хӗр те икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ вӗсем. Пепкесене те хӑйсем пекех маттур та пултаруллӑ пулма ыр суннӑ. Ашшӗ-амӑшӗн пехилӗ ҫитнех ачи-пӑчине. Аслӑ хӗрӗ ачасене пӗлӳпе воспитани парас ӗҫре тӑрӑшнипе Чӑваш Республикин Хисеп грамотине тивӗҫнӗ. Вӑталӑххи Ирҫе Ҫармӑсри Алексей Рогожин ячӗллӗ библиотека заведующийӗ. 2017 ҫулта Чи лайӑх библиотека ӗҫченӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Чи лайӑх менеджер ята илме пултарнӑ. Ывӑлӗсем те пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Аннемӗр мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхоз ферминче пӑру пӑхнӑ ҫӗрте ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Ытарайми аннемӗр тивӗҫлӗ канура пулсан та ял-йыш ӗҫне хутшӑнать, тӑван тавралӑх илемне ӳстерес тесе те тимлет, чечек нумай ӗрчетет, йывӑҫ-тӗм лартать. Чӑваш культурин пуянлӑхне аталантарас ӗҫе те хутшӑнать. Ҫакна хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем ӗнентерсе параҫҫӗ. Пурте пӗрле сӗтел тавра ларсан сӑмах юхать, чун савӑнать, ачи-пӑчи хисеп тусан аннемӗрӗн куҫҫуль тухать. Ҫапла, чылай тӳснӗ терт асапне аннемӗр. Анчах хуҫӑлса ӳкмен, чунӗпе хурчӗ пек ҫирӗпленнӗ. Пире те йывӑрлӑх умӗнче пуҫа усмалла мар тесе мӗн пӗчӗкрен вӗрентнӗ. Юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, пиччӗшӗпе инкӗшӗ, шӑллӗ, йӑмӑкӗсемпе вӗсен мӑшӑрӗсем, ачисем тата хӑти тӑхлачисем. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, анне. Хӗллехи кун юмах тӗнчи, вӗлтӗр-вӗлтӗр юр пӗрчи мӗн пирки пӑшӑлтатать, тен, сӳнми телей сунать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас тӗл пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шелӗр. Тепӗр кӑларӑм ҫийӗн сывпуллашатпӑр, чипер пурӑнӑр.